All Along the Watch Over Jimi Hendrix intro. Tam w oryginale jest o pół tonu niżej. My możemy samo intro zagrać normalnie, zaraz pokażę w ogóle jak to transponować, ale jak to brzmi? To brzmi. Generalnie to jest, są trzy układy. Trzy akordy. Raz, dwa i trzy. Zaczynamy w ogóle od akordu. To jest akord durowy z poprzeczką bara na siódmym progu. Czyli mamy 7. Mówię programy od najgrubszej. 7, 9, 7, 8, 7, 8. Później tu mamy molowy. Molowy cis, czyli jest próg 9, 11, 11, 9, 9, 9. I ostatni jest adur, czyli po prostu próg od najgrubszej struny. 5, 7, 6, 5, 5, 7, 5, 7, 7. Coś błędy robi cały czas. 5, 7, 7, 6, 5, 5. I teraz jak to rozgryźć, bo to jest tak specyficznie zagrane. Na początku mamy dwa uderzenia. I przechodzimy od razu na ten próg 9. 4 razy. Raz, dwa, trzy, cztery. Później znowu pierwotny. I 4 razy, tylko że na tym od 5 progu, czyli na akordzie adur. Może też spróbować to zagrać na innych progach. Tylko że problem jest taki, że po prostu na innych progach, znaczy na innych progach oczywiście, żeby tą tonację zmienić, ale na przykład na innych akordach, jeżeli komuś jest bardzo ciężko zagrać z poprzeczką bara te akordy, to mógłby zagrać tutaj, czyli na przykład akord H-dur, później cis-mol i A-dur. No, H-dur byłby taki. H-dur byłby taki. Cis-mol byłby taki. Właściwie, no, cis-mol niestety zawsze będzie z poprzeczką bara. I co był ostatni? A-dur, przepraszam. Jednak wolę tutaj, bo tutaj jest mniej zmieniania. Po prostu mamy tutaj to. Także oczywiście piszcie w komentarzach następne piosenki, jakie by można byłoby zrobić. Jimi Hendrix jest zarąbisty. Oczywiście zachęcam do zostania patronem kanału. Jeszcze nie ma żadnych patronów. patronite.pl. Wystarczy wpisać w wyszukiwarce Rockday. Tam jest moje zdjęcie. To jest moje zdjęcie. Wszystko jest co trzeba. No i zasubskrybuj kanał. Byłoby zarąbiście. Dzięki za uwagę. Papatki.